Khwai thana bai khobjak charkang ke amsaibo kadungma shalromoino illegal bai khalaiwe hasingsani bania khalaiwi tongka khwai tisani simi kaisini eba kaidok machine bai khalaiwi hasingsati sawi tongka a hasingsati sai tongma bai khwai tisani tei deramongrogo kalainani nangui tongka abono teiwino amsani lokora khorang tisaka boroni kokshil samang kadungma shalromoino arobo pump machine bai khalaiwi tisawi tongka hasingsa aboni bagaino teisa kinarni tongnai lokora machine ni sound bai shalbrumbrum no kosto ongui tongka abo shimi borok samang khlainani bo deramong rogo kalainani nangui tongka belai machine sound ongmabai khorok nei khorok thamno kari sorkari license kari kheno athaini simi hasing sati sawi tongka khwai bolongtang bede jodo saiman phano mungsa bo samang khlaya ongui tongka tabuk amsani lukroni na hormong bolongtang bede ni bkhakte bufuro shepna horjakno এটা খোয়াই নদীর মধ্যে আপনার বালু 8-10টা মেশিন আছে এটার বালু শব্দ হয় অনেক সময় আমরা কাম কাজ করতে আমরা অসুবিধা হয় কাজ করতে কোনো কথাবার্তা কোনো কামের লগে কোনো কথা কওয়া যায় না কোনো নিজস্ব কোনো কথা মানে শব্দ কোনো হচ্ছে বোঝা যায় না বিহু রিপোর্ট কক্ষরা।